head Kohtla-Järve lased! On lõppemas 2020 aasta. See aasta meie jaoks oli küllaltki raske. Me soovime, et kõik probleemid ja ebameeldivused jääksid minevasse aastasse. Uuel aastal soovin kõikidele tervist, edu, heaolu, uusi algatusi. 2021 aasta on meie linnale eriline. Linn saab 75. Jubeliks linnaelanikud saavad kingitusi. Uue spordihoone valmimine uue ujulaga. Ahtmeväljaku välja kujundamine, Ahtme linnaosa rekonstrueerimine, kus saab välja ehitatud uus ilus keskväljak. Algab uue koolimaja ehitus, kesklinna põhikoolihoone. Tuleb rekonstrueerimine Kalevi tänavas teise etappi. Hakkame ehitama uut spordihoone osa mängusaaliga. Ka väiksemad linnaosad saavad parema elukeskkonna ja Oru linnaosas saab maha lammutatud endine koolimaja. Ja teistes linnaosades tulevad väiksemad remondid. Ma soovin teile kõikidele, et sellel tuleval aastal oleksid teil ka kõik teie unistused läheksid täide, oleks teil rahu, oleks õnne, oleks edu. Ja peamine, olge palun terved! Head saabuvat uut aastat!